Iti napalabas, inaklunan ni Kristina ti panagayat ni Rading. Naragsakan na ito, ididimteng dagiti dadakkel na, ken dagiti kakabsat na, tapno darayan da ti panagturpos na. Simurot pa lang ni Rading ang nagpasyari di bagyo, sakbay ang nagsubli iti destino na. Napaot ti paragbakasyon ni Kristina, iti lugar ti Amana. Kalpasan na, nagluwasen ang nagpamanila tapno agribyo. Bayat ti kaddaray ti Manila, nakasarita na ni Rading. Iti na minsan, nasalaw darading dagiti kabusor da. Idi maka-eksamen, nagawid ni Kristina iti sidong ni Nana Carmelita ket nagbakasyon iti ayan ti pamilya na. Ita papagayam, tinggan nyo ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan anapauluan. Panaglupos ti panawen. Nito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Won't be easy. I've loved you for a long, long. No awat kinaawat ko asurat iti may sa akumpanya ang nagaplayak sakbay ang nagawidak iti probinsya. Di kami kumapay nagsubli kini Lola. Ay, nagrigat lagi din ti makitsyenda. Nakado ti tao. Urek la maulaw. Ada ka di matlaang nagatang niyo pagiwarnak, Lola? Adda, da ito'y ni. At anak timbayo ah. Saan nagsamot anak ka pa sa iti eksamen? Ti tao mon Lola Carmelita! Adanagan ko! May saak ka dagiti nakapasa! Paiso, apo. Nang kita at ngan. Ayan na dita. Ay, dayta. Ay, apo, kaya kablaawan ka. Ay, may saka na sipi eh. Diyos ko! Agyaman na ang timpang agidagiti araraw ko! Maragsakan nakit ni dagiti dadakkel mo no maamonda na ito'y apo. Hangap kasano. Kakapgapo talaang ijay. Iduling ko dayto apagiwar na. Tapno ada pa kalaglagi pa. Nasgan nga agawin tamanin, Lola. Oray, siyaklatan no kwa. Mabiit lang. Anya dayto parupa apadamat ti pagiwarnak. Naambus dagiti sultado. Diyos ko, mga nanayraman ni Rading. Agure ka. Sa dino tinakapasamakan day ta nga ambos. Basaam Mabiit lang, Lola. Masaag. Sa anak laki di ang nagbinot. Iti ba ito'y alugar tinakay destinuan ni Rading, Lola. Ang mga nanayramraman ti kayan ayat ko. Apo. Arig nakapampanaw lang na Kristina kan mamang, kaya't mo sarunon adago sida. Apay, mailiw ka kadimanan iti anak ta. Ay, Jack na rod maawatan to'y marikrik na Fernando. Kalata si Miplot iti panunot ko ti anak ta. Ang mga nukasapulan nak ijay. No, nyaladitan ti mapampanunot mo. Adamot ni mamang akaduana. Nakasangpat damat lang at anasaya at kan ni mamang. Saan ta amaliwayan ti agdeng nga iti radyaw? Awan ba ti na ipadpadamag na disgrasya wano naholda palugan. Ay, hadadala nga ron amadanaga na kiti da ita nga ibagbagam. Sarong karak ida kan ni mamang. Ala, adamot lang gagara ki jay. Agkuyog tangarunan. Oray umuna akton nga agaway.
Andan anjak makain na. Kalpasan pa na buyak iti telebisyon. Amay sa nirading kadagiti grabe ang nasugatan. Ado ka no ang soldado tidaksang gasat iti pan nakatambang da. Daytoyin ti kinabutbuting ko ang mapasamak. Kayan ayat ko pa ilang nirading. Kastuyan ng agdandahan agak. Day tagayam ti kayat asawan ti nagparik na kanyak. Kat, anya nga rodon ti madamag kanirading. Sakbay adin teng kayo kini papang mamang. Imay ti may sa akabsat ni Rading. Naiyakar ka nun iti dakkel nga ospital ni Rading. Anya ka niya talaga, ti kasasaan na. Grabe ka no dagiti sugat na papa. Daw asat ti kabsat ni Rading ijay lugar da. Kumuyog akan kuana. Tinasaya Amelia. Kuyugam langan ti anak mo. Day ta kumamat ti ipakadakkan ka, Fernando. Kasapulan nak ti anak ko. Naimbaglangan tay may kayo papang mama. Diyak amo. Anya ti aramidak. Rading. Agyaman at nakapuot kamatlangan. Kakaasit nilang nagaduha sukat mo. Di minamnamaan ti panakatambang mi, Christina. Linibat na kami dagiti kabusor. Naimaglangan ta naispal ka. Manangasin na po Diyos. Baro abiyag kanyak na ito eh. Kaduak ni mamang nga imay dito'y Manila. Anya laki din apan nakairanranana. Nakaragrag sa laki din apan nakabasak na nakarwara kiti eksamen. Oh. Kablangon ka. Kung naktupay ka ba lang? Mabuti nga kiti dito'y anang pasamak mo Rading. Ang mga nuintod sa barunukat. Maawatak ti kahit mga asawan. Yung pangasip. Saan mo kumaakid dawan ti panagikat ko a soldado? Girl, I need you. I need your love. Kasanong arod, mamang. Matuloy ka di pa iti susurot yung kanyak. Ipasyarla ka ni Christina ti asawak. Santo agawi doon. Amo na matak umuyog akan ka, Fernando. Saan mo amasango ti makasikaso ka nagiti anak mo tamak umikom ka iti bangkag. Tungkal malamlang ti Bernes nga agawid da. Narigat pa lang ti sumre kalugan ni lugar may. Ura yun. Awan mo't latir aramidak dito'y balay. Tumulong ak tulatan ni di bangkag. Kababain ka na kayo, mamang. Ay, mapadasak mo't ti tumulong no mayak ijay di. Nataangan kayon. Sakto pa'y. At dan marik na kiti bagay. Natuok ngamin ti trabaho iti bangkag. Sana bali, intun makaturpos amin nga anak yo, nanamay kaiton. Saan ko apang panunutan ti panagsupapak na, mamang? Tinapatag ka na kami kanya Amelia. Maipaayan mi ida, itinasayata masakbayan. Ala, isa nga anak nga ron dagiti arwatak nga itugot ko. Tainton makasangput ni Amelia, aga-awid ak tumatlaan dito. Ala, numabisin ka, makamu ka namang kita iti rep, iti mabalin mo amerindaan. No, at dapat nalipatan nyo agatangan, mamang.
Agsubli tayo to. Inton makapangan tayo. Adula una yung tinagastos mo nga ipasarabom ka dagiti kakabsat mo. Amang ano na ibusan ti kwartam. Nawadwad ti impabalo ni Lola a kwartak mamang. Okay, so na makapasyar kayo dito yung Manila. Italang nga ron ang makapanganak iti kastoy a restaurant. Nagimas ti in-order mo akananta. Nangina mo Man-mano ti kastoy agundaway mamang. Anya nga ron ti planong balasang ko. Anya gayam ti ko na ni Rading. Napatagkan ko na ti kinasoldado na mamang. Agbayagak dito yung Manila. Kalpasan amay tulnog kayo iti terminal. Mapanak to agpasyar iti kumpanya anang surat idi kanya. Nagasat ka anak ko. Kapaspasam laang iti board exam at nadagos pagtrabahwam. Sakbay ana ang magtiresulta ti eksamen mamang. Adan naawat ko asurat da kanya. Dito'y Manila nga agtrabaho ka. At na bayad dayo ka kada kami. Un nga rod mamang. Ni Lola ti pampanunuta. Maikaw ak tulakit di. May salaang titawan ko idi inalanak iti din nayo. Si Maruno kabut kaya ba ako sa Amelia? Ada akon dito, isuga. Agtali na enak dito, yaging ka iti jak mauma. Manusan nyo lakit di ti klase ti panagbiag nito, di makipagnaad kayo kada kami, aging ti kay kayat siyaw. Uwede na. Kurt, kumusta dagiti agayan ayat, Amelia? Agpapaimbag pailaang ni Rading. Agsubli ka no iti destino na. Talaga napatag ka ni Rading ti kinasoldado na. Kurt, ni Christina nga'y. Agbayag ka no ijay syudad. Aging nga ta di maimbagan ni Rading. Ang mga numang rugi pa yan nga agtrabaho ijay. Ay, talaga na ikadingnan nga ijay syudad ti pagtrabahoan na no kasta. Ala, no kasta ti kayat na. Awan ti mabalin tayo. Uray tawan mo ti adu nga aramidam ija bangkag. Agina nakapailaang. Umadaalon ti sakit mariknak ti bagi Camelia. Oras ka, madlaw ti maangkan. Nakalaslas bangkay di nagamamuta. Kabubinga. Kat do manumat ti tawon dagiti anak ta. Ang mga nusan ang mabayag. Agapuko tanton. At nakanumot ang nobyo ni Isabel. Ay, saan adakas? Saan pa'y lakat ang makiasawa? Agturpusan itaatawon ni Isabel. Sumarunumat ni Annabel. Oray ipulang kunton ti biyag ko, Amelia. Basta makitak lakit day, nasaya ti pagbanagan lang iti anak ta. Anya ka din ay sasawam. Napaot pa'y tibiyag ta. Mananga asi ni Apo Diyos. Nakadok ti kinnan ko. Agyaman nakiti pa ng ilibrim, ha? Rading, saan ka din nagbalong ti pangadeng mo? Christina, saan kumaana ito iti pagsubangan ta? Maawatan ka. Saan ka nga apaan? Kapulaan? Ti daytoy abana? Nasurok ang makabulan ang nagpaimbaga. Nailibrinak pa eh.
Sakbay nga agsubliak iti destino. Agan-anan ka kumara din. Laglagi pa, nga daak dito nga agururay kan ka. Namnama, iti sumaruno ang panagkita ta. Si bibiyagak tupay. Ikarkararagan na ko ma. Kat, sapay ko ma. Tagbaligi ka mat, karagiti arapahap mo. Saan laang apara iti pamilyak ti baligi? Paset kan iti arapaap ko, rading. Nupay apagbiitak lang, papang, mamang, tinapatat, mailiw kayo. Madamdamalaang sumangpatan dagiti kakabsat mo. Maragsakan dalakit di ang makakita ken ka. Ada kano, ibaga ni Isabel ken ka. Anya ka na dayjay, mamang. Dandanin ti pa nagturpos na. Kaya't nangaadakan to. Dayta nga ron. Saan ko amay pasigurado dayta? Makumi kong makngamin na iti trabaho. Anda kayo ng nakaw. Ay naimbagman ta dapat nalugalan niyo. At nanimanang niyo, Christina. Ada ka na nagiti kakabsat ko, mama. Di kayo. Oh, Fernando, ada kayo kaya man. Dandaniya ak makasangputan dito. Tayo dimtang tijip ang naglugaran da Annabel kan Isabel. Agot-ot manan. Sumuro manan tirayo mak. Girl, I need you. I need your love. Nagkita kami kini Annabel iti Manila, papang, mamang. Saan kami ang nakapagkuyog ang nagawid? Tamadama mo ti pa nag-review na. Kat ni Isabel, agdoalawas mo tayo na sana nagawid. Makumikom ka no idiskwilaan da. Agturpos mo tayo itaatawid. Agbalindag tumot as CPA akas kanya. Ano pa iti magastos sa kwarta? Naimbagkit diya. Dandanin mabalin nga ilako ng iti buriyas ng iti dua pangganakan. Napiksa apang wartaan ti pa nagtarakan iti baboy, papang. Well, Ada isalsal dadagayam abangkag. Saldagatang kano. May daintangad. Muda nga daig igaman na tao a kwarta. Gamdakkel mat nga tigas gastusan dagiti kakabsat mo. Tumungulong iti magastos da Annabel ken Isabel, papang, mamang. Uray, taagkita kami to kini Annabel into nagsubliak iti Manila. Kit dayjay isalsaldada abangkag, siya kun ti makaammo. Ay, kat masaya at abalasan ko. Ada ka din ay tugot mo a kwarta? Agkuyog kami to kini Isabel amapan ijay kabisera, mamang. Mangirwarak ti kwarta iti bangko. Isuntun ti mangyawid. Barang masurong karak ni Lola. Mailiwak launa yan kankwana. Dadakkel gaya man dagiti mais dito'y bangkag asinaldaan ni Cristina Fernando. Dadanidan sa nagsabong. nadamag ngamin na tiya paset ti bangkag. Kagap-gapo dito ni Prudencio. Agpabawi nga tanang isalda iti bangkag na. Masayangan. Ngam kasapulan na kanuunay ti kwarta idin saldana. Ang mga nusakaan na matlaing. Napintas nga min ti lokasyon to'y bangkag na. Mabalin pa ya pagbalayan. Sayang ano pagbalayan. Nadamag na ti bangkag na. Nalabon ti apitan na.
No saan ka kuma nagbakasyon? Agawid ako ma. Nakaalaak itinapaot a bakasyon ko. Kalpasan ti pa nagbaligi mi iti operasyon mi. Naikan kami iti napahot a bakasyon. Noan niya ti kunam. Agkuyog ta iti panagawid ma. Agyaman na, awan ti dakas a napasamak kan ka. Taiwan gayam. Ada ko may bagakin ka. Numabalin. Tulagan tan ti panagkalay sa ata. Aniya? Saan ka kadi pa yan nakasagana? Nakasagana ka kadi, nga agik kat a soldado, no kas pangarigan. Dahil ta kadi man ang tikidawang kanya. Christina, palubusan na kuma ang makapagserbi iti pagilyan. Saan ka kadi nga gawid iti lugar yo? Dahil ta kumapay ti kayat ko nga ibagakin ka. Kayat ka nga ipasyar ijay. Iliwag ko man ni Lola. O may nagtudano na ni Jay. Kalpasan ti panaggaputa iti lugar yo. Agkuyog tanto iti panangiliw ko iti pamilya. Christina, apok. Madipod simbagput ka. Kasla may kulkulig ka. Pampanunutom ka di tinapanawam at trabahom. Napaot tinay pa ay abakasyon ko, Lola. Maipapas tayo ti agin niliw. Anda pa kariribo ka. Anya day ta. Kaya ni Rading, nga agkalay sa kami. Ada kayo matngamin iti umno nga edad. Dagiti dadakkel ko ti pampanunutat, Lola. Adupay ti arapaap ko, akayat ko nga ipaay kadakwada. No ba ipanggap iti panagsupapak mo kadako ada? Mawatan da kamot nga tapok. May samot na nasipi ni Annabel, kaskan ka. Oh, madamamot ti panag-review ni Isabel. Lola, Mawatan da ka, dagiti dadakkel mo. Kayat mo kade, at tulungan kayo kiniradeng ang makisarita kadakwada. Nasaya man na nakabakasyon ka Rading. Kumusta niyo destino? Nasayat mo, tata. Nagbaligi kami iti operasyon mi. Ang amada sa magmamanoan na kalibas. Ay, Christina, nagsaya at lakit ko man no nagdadanon kayo nga agkakabsat. Ngam adamot ni Isabel iti Manila nga agrib-review. Nagasat kayo anaganag. Agpapadan to na sipi dagiti talo a babalasang yo. Day talaunay ti pakaragsakan mi barok. Oray nanumulaang ti panagbiag mi. Papang, Mamang, anda ko maibagami kinirading kada kayo. Anya na ita? Napatagsakit de. Rading, Siya kun ti mangibaga karigiti darakkel mo. No apay, asimuro tak diti lugar yo. Nagtulag kami kin Christina nga agkasar kami. Kidawon mi, ti pamalubos yo. Anya, makikasar kan, Christina. Nasaya at man na nakabakasyon ka Rading. Kumusta niyo destino? Nasayat mo, tata. Nagbaligi kami iti operasyon mi. Nga madaso magmamanoan na kalibas. Christina, nagsaya at lakit ko man no nagdadanon kayo nga agkakabsat. Ngam adamot ni Isabel ija Manila nga agrib-review. Nagasat kayo naganak. Agpapadan to na CPA dagiti talo a babalasang yo. Day talaunay ti pakaragsakan mi barok. Oray nanumulaang ti panagbiag mi. Papang, Mamang, anda ko mang ibagami kinirading kada kayo. Anya na ita, Christina?
napatagsakit de. Rading, Ah, siya kundi mangibaga ka riti darakkel mo. Itiga po na. No apa si murutak dito lugar yo. Nagtulag kami kin Christina nga agkasar kami. Kat kidawon mi ti pamalubos yo. Anya, Ah, makikasar kan, Christina? amo ka makingtot kayong papang, mamang. Kat sapay ko tamaawatan da. paawatan da ka anak. Saan mi amay paay ti pagragsakam? Ada ka ni ti umno nga edad? Makapagdesisyon ka na bukbukod mo. Rading, Christina, pasensya kayo iti pan nakakigtot ko. Saan da kayo apawilan iti anyaman apakaragsakan niyo? Ay na. Agyaman na kiti pamalubos yo. Kas naganak, awan sa bali at arigagayan mi, no sana ti pagragsakan ti anak mi. Ikarik, naragsak to ni Christina iti denak. Saan kunto apulos apasakitan? Uray, tagpada kayon nga adan iti natalga da pagtrabahuan. Kabailan yun ti agbyag, ana sa liwanwan. Nakaragragsa ka klaunay, Rading. Ay, ayat ang kaunay. Oh, Rading, apay. Kwa, naragsak mat. Kasla na problema. Kwa, nasagid ti riknak iti naibaga ni mamang mo. Si kamot lang tinatalgad ti pagtrabaho na. May saka certified public accountant. Nangato ti pwestom iti dakkel a kumpanya a pagtrabahoan. Dakkel ti sweldo. Nangrik na kagayam, iti dayjay anay baga ni mamang. Makagura ka kadikan kwa na? Sana ka makagura. Ngayon po naman. May sakla nga soldado. Kalpasan, dagiti ado a paggat, anak ay pasungal ngalam, kabayatan ti panagsoldadom. Tagibas sitam ka di ti kinataom. Anya pa ilang aro tiga po na, agtultuloy kang agserbi ti pagilian. Natanok ti agserbi iti pagilyan. Christina. Matlagayam. Apay nga rod at agibas sitam ti bagim na ding. May sa kaamaingal a soldado. Maipagpanakal ka. Christina, agyaman ak launay. Awan sa bali amay karkin ka, no saan at tinapudno a panagayat ko. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat. Nangag ko tinagsaritaan darading kan Christina, Amelia. Nasair mo tirik na ti agbalinto a manugang ta. Gapo itimbaga nasaliwanwan to ti panagbiag da. Anya ko matidakas na itimbagak, Fernando. Pudnumat. Nasakit ka di tinakam mo. Ama ki asawa ti anak mo iti may salanga soldado. Fernando, Talo ti anak ta. May sameten certified public accountant ni Annabel. Kat ni Isabel agrib-review mo ten. nagbidot ni Rading iti panakaawat na. Uray si ka, Fernando. Sa bali ti pampanunutam. Kasarita ta ni Rading. May papanitan niya. Sa balin sa talaga ti pampanunutam. Agkasardan. Anya nga ta talaga ti plano ni Rading. Girl, I need you. I need your love.
May papan iti dayta abanag. Papang, mamang, nagtulag kami na naimbag kini Kristina. Kalpasan na matulag ti kasarmi, agsubliak pa lang iti serbisyo. Amo ka napatagkan ka ti kinasoldado, marading. Numabalin, kayat ni Kristina nga gikatakon iti kinasoldado. Ngam, kunakin ko na, palumusan na kumapailaan. No day ta tinagtulagan nyo, mawatan da ka. Kinasoldado mo't lang tamo kapag trabahuan. Saan mo asawan day tarading? Saan mo atagibasitan ti kinataom? Natanok ti agserbi iti pagilian. Salaknib na ka ti pagilian. Mamang, agyaman na klaunay. Patpatgan mi unay ni Kristina. Kat awan sa bali at harigagayan mi, no saan na ti pagragsakan niyo. Kunak no inton umay abulan pa'y laing ti sangpat mo rading. At takamutan. Saan mo samot na mas baanan ti ilim mo kaniya? Ti ko naman kit di, magagaharan akong ngagkasarta. Kiliyo ka. Ang mga noan niya ti pampanunutam. Saan kan sakit, di mailiw kan niya ka. Anya adi maili ti ipagpagam. Makita mo't no kasano ti kinaragsak ko. Ang kinapun nun, ha? Nasapsapa pinagbakasyon na ti commanding officer mi. Iti kasta, adda kanunan anay apanawin tang agsagana iti panagkasarta. Kasaritak nga rod ti boss ko. Tadumawat ak itinapaot a bakasyon. Kas inkarita kadagiti dadakkel ko, iti lugar da papang ti pagkasaranta. Iti simbahan ang nagkasaranda idi, kasta ka rin? Uwan. At dadagiti nagkarea kapurukan mi, nga addan tumaangay a cultural dance iti Caribbean sakbay ti panagkasarta. Talaga naragsak ti panagkasarta, Kristina. Ang madamalagip ko. Santa pa yan nagtulagan da ito eh. Sa dino ti pagnadanta, kalpasan ti kalaysa. Adda dito'y Manila ti trabaho krading. Dito'y tangagnad. Umalatiwak iti narawlawang apartment. Tapno adda makaanay apagyananta no agbakasyon ka. Ang mayadayo ka iti pamilya. Awan ti mapalin. Narwamak anayadayo iti pamilya. Ni Lola, tinakay kawaak idi. Kablaawan kayo. Kablaawan ka, apok. Sapay ko matadaragsak ti panagdanayo kinirading. Agyawan naklaunay Lola. Nakaragragsakak. Makaluluha kayo man. Hayak malapdan, apok. Malagip ko gamin. May salat taon mo, idi alaan ka iti sidong ko. Ita, nakiasawa kan. Kablawan kayo, anak ko. Tiyapo ko matimang bendisyon ka na kayo. Ito na ang araw natin. Kabayatan na sa anak pa lang agsubli iti serbisyo, papang. Mamang, agnaid kami pa lang dito eh. Kat nasaya at ano kastara ding. Aghanimon kami lang iti bagyo iti makalawas mamang. Kalpasan na, agsubli kami dito eh. Awan kaya, malagip ko. Awan ka di pa iti resulta ti panag-examen ni Isabel? Day tangarod ti sagsagan na. Uray da kami kanipapangyo. Magagaaran kami. Madanagan sa paikit din Isabel. Amok anak ka pa sa, masirib akas kadat Kristina kan Annabel. Kasano nga rin dito'y mamang?
Kas kanya. Ijay mat Manila anakastrak iti pagtrabahuan na. Awan mabalin mi. Dahil tanga tatin ay kariagasat mi ka ni mamang mo. Awan sa bali na patag kada kami no saan at ipagragsakan yo. Nakikuyogan ni Annabel kada Christina kan rading ija Manila. Nagsublidan iti trabaho da. Amok ang malidayan ka, Amelia. Kailangan Isabel tinabati iti sidong ta. Uray ni Isabel. Nuawan kanot master ka na pagtrabahuan na ija kabisera. Kasapulan nga agaplay ija Manila. Duatan to lang na mabati di balay. Namunak at adan marikrik na kiti bakik. Mawatak matkit da. Pumanaw da dito'y lugar tayo tapno birukan da tigasat da. Ti pagyamanan talangan. Uray kasano ti kinano mo ti panagbiag ta. Nabaalan ta apagadalan nita. Ni Isabel Gayam. Simurot ka dagiti gagayim na di karayan. Agpipiknik na kano. Pangiliwliwagan na kano iti panakadudukot na. Awan pa'y resulta ti panag-examine na. Nagbayag nga agpaiso. Ngam sapay la kumata makapasamat laang. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat pala. Nalagip kayo, Lola. Iso nga inawagan kayo. Kumusta kayon? Nasaya ti kasasaad ko dito'y apok. Bakit ako nalulam ng pagsayaatan na taawan mo't marikrik na kasakit ko. Dayta ti pagyamanan tayo, Lola. No asidagla dita, agbakasyonak ko ma. Mailiwak ka da kayo. No kayat yo, da kayo ti dumanon ditoy. Kabailan pa iti agbiyahe iti adayo, apok. Inton agbakasyon ni Rading, inton umay kami dita probinsya, ikuyog da kayon to. Ay, kumusta gaya mo ni Radeng? Nasayaat mo't, Lola. Kanayon ko nga rod adamdamagan no saan pa'y amay destino iti sabali a lugar. Naitalukit din iti Rangguna. Girl, I need you. I need your love. Nakariti mapaspasamak ka ni Isabel, Amelia. Nangag ko agan anug-aug. Nagtuktok ka kiti kwarto na ngam saan nakmat inilukatan. Itay pay lang nga nagpupok iti kwarto na. Saan na kano akayat ti masinga? Taapay, Nasakit tinakam na Saan kano nakapasa iti eksamen na? aniya. Ay, maawatak ti anak ta. Napayag ngay nururay na ti resulta ti panag-examine na. Ang amala, saan ko maamaawanan ni tinamnama? Pag-examine to manen Saan nanto kano akayatan? Ay na, madanagan ak iti anak ta Fernando. Napukawan ti panagtalag na iti bagina. Nasakit tinakam na, taiso kanulaangan kadakwada nga agkakabsat ti saan a CPA. Wala, liliwaan talat ti anak ta. Sa narumba nga mapukawan ni tinamnama. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat. Kanayon naklasor-sorpresaan Rading.
Saan mo nga ipagpakaamo ti panagbakasyon mo? Di mo pa'y kaya ta sorpresahan ka? Kan talagang ada sorpresakin ka. Dajay, oh. Anya tayo jay? Oh, gatsi ka. Awan ka di ti sorpresang kanya. Si Kamat. Kasano kung mga agsikuga, idinto nga adda kamot iti destino. Ti kayat ko asawan. Amangan no, nakargaan ka iti ready na udi apa nagbakasyon ko. Tingkit di sorpresa mon. Pagagkaran nagpailaang. Enton maminsan, barang addanton. Kaya't ko kumamutin ang maadaan ta iti anak. Kat kumusta gahim ti pamilya? Itay lang ay nawagan nak ni mamang. Di mat kayat ni Isabel at ti makisarita kanya. Saan na payla ang amay liwliwag ti sakit tinakam na, iti saan na apan nakapasa iti eksamen. Kasta ka di. Ngam ado pa iti sabali agundaway. Ubing pala, eh. Kasla na po kaw nga ruden ti panagtalag na iti bagina. Agbakasyon tay jay, tapno makasaritak ti kabsat ko. Ito na ang araw natin. Lola, madaanan da kayo gaya man kinirading ditoy. Plano may kumaadaw asan da kayo kinirading into nagpasyar kami di lugar da. Kimuyog ni Lola, miti panagapok ijay. Nasaya at tada kayo, tamakikuyog to kada kayon nga agawid. Ay, naimbag man ta nakabakasyon ni Radeng. Kumusta kayon? Awan pa'y apo ko ba, ah? Awan pa'y Lola. Yay. Saan kayo la nagkita ka ni Annabel? Nakikuyog kumakada kayo. Saan na sinumbatan ti awag ko ini? Iso ang nag-text saklatan ken kwa na. Sumaruno ka nung agbakasyon, mamang. Ado ti nakakumikuman na iti napalabas. Ni Isabel Gayam? Ay, adda di taubong ti baboy. Naganak ngamin idirabi iti maisa apang ganakan. Ado man nga tanti anak dagiti baboy yo. Napigsa apag kwartaan dagiti dadakkel mo na ita. Sakbay adimteng kayo kini Radeng ni Isabel ti pagsarsaritaan may. Enton maikanak iti napinta sa gundaway. Kasaritak to ni Isabel. Isu ti kang runaan agapuna ang nagbakasyon kami kinirading ditoy. Si kalagayam tururayan ni Isabel. Naimbaga at pangag na ka. Aw-awagak idi, papang. Ngam saan nak nga intaltalag. Ang kasano da ito'y mamang. Injayak ngamin nga agyan ijay kasera. Kan inkarik at tulungak iti panag-eksamen na. Ay na, malidaya na ak tagpapada kayon nga anak miyamang panaw kada kami. Sana bale. Tulungam nga rod ti kabsat mo. Kat sapay la kumata makapasanton. Nakaminton ti kararagsakan anaganak. Nagbalin mo't ni Isabel akas kada kayo ka ni Annabel. Kanayon kayo matngaw awagan, papang, mamak. Naimpagkit din, Kanalakan ang makasarita kayo, mabaon iti cellphone. Agbakasyon kayo matay di Manila. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Siya ko na mismo tinangawag kan ka, Rading. Siyak mati dati mang sorpresa kan ka. Ay na, awan mo't lang ti pa sa kalyemon. Mailiw ako na ikin ka sweetheart ko nang kumamot Sika talaga. Andan sakit di pa karagsakam. Saan mo ka di akayat nga ure agin na dayuta, naragsak talata? Sumagmamanon nga aldaw nga agmamayuak. Agdadag sila naggaya. Anya? Ana, kamaudyanan na. Andan tumatlangan na nakta. Anaram ti bagim. Numabalin la ko ma. Agbakasyon ka pa ilang iti trabaho.
Kita to no palubusan dag. Nakabakasyon akmat kat di. Nga makalawas laan. Kasapulan nga agsubli akmat laadagos iti trabaho. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Ang kakapsutak manan ang bigatan. Kasanon da ito eh. Ita ko maabigat ti panagsublik iti trabaho. Diyak ba't kabaalan ti pumangon? Marigata na kiti panagsikog ko. Marit na ka nakapsot ti resistensya ti bagik. Anya ti... Dara! Sana mabali na marigrig ti sikog ko! Ang kakapsutak manan ka ng bigatan. Kasanon da ito eh. Ita ko maabigat ti panagsublik iti trabaho. Diyak ba't kabailan ti bumangon? Marigata na kiti panagsikog ko. Mariknak, anakapsot ti resistensya ti bagik. Anya ti... Dara! Sana mabali na marigret ti sikog ko! Saan? Ay, Christina, ako kanya't mapaspasamakin ka. Apay nagkikis ka. Ang padpadara ang lola ti sikog ko! Diyan kayo na marigret! Ay, Andiyan ay akpat padara ka kunam. Oo, lola! Kasanon na ito eh! Diyan kayo na marigret ti sikog ko! Mga ano na ito ti pagsumagan mi nga kasawa! Ay, apok kaya pagkalmaan ka rin na. Babangan doon, ang dakit di nga mapukaw na ito. Ibanda kayo di ospital, apok. Ay, dahil pagtasaan pa anak karwar ni Isabel. Ay, Isabel! Itong nang na kami kan madang mo di ospital. Sakpay amaban ka agribyo. Ay, anya, nalaganan mo't nga tantirik na Christina. Nangag mo mo't imbaga ti doktor ang nagtamingkan ka. Gagangay laeng day jay, apa nagpadaram. Nakarit na at iti panagbutang lola. Nabayag a pinagpadaanan mi kinirading ti maadaan iti anak. Maawatan ka. Naimbaglaangan, tanapanunot ko nga laan da kayo iti nagsubli kami kinirading dito yung Manila. Sakbayan ay destino iti Quezon. Kan adapay ni Isabel. Da kumamon. Kaya't mo ka day, ngay pagkaamukin ni Radeng daytoy. Saanin lola? Amang ano madanagan laang. Diyak kaya't aday tati pampanunutan na. Kat may sagmak lang aron. Napagad ka no dagiti kabusor day jay. Ay, ala. Nasayaat, no saan lang arudan. Uray, mabalin mo mo ti rumor ada agos dito ospital. Panagriknam kat iti bagim Ang nervyusa pa ilang lola. Ay, relax ka lang gamin. Amang ano dakdakas ti mapasamak di tasikog mo. Bayam, kasaritak nga ro ti doktor nga ore ag talinaad ka pala dito ospital. Kasanon ni Isabel lola. Nagkariak kan kwa na atulunga kiti pa nag-review na. Ay, Kaya't ko ang makapasa iti may kadwa nga eksamen na. saan mo nga inayon day ta pakariribukan. Napasnak ni Isabel. No anday dya balay, arig na saan na kayat ti rumwari ti kwarto na. Saan lang adagiti anak tati malaglagip ko, Fernando. Pati ni Mamang. Saan mo pagdanagan ni Mamang? Anda na iti ang kakabsat ang mga sikasukan ko na. Kan napigsapay matlang. Saan ko maliklikan na panunutan?
Imawag ak itay nga awan sumungsungban. Apay nga tangay. Kit ni Annabel, saan mo ka di nga inawagan? Ang mga numakasingak iti panagtrabaho na. Da Christina kan mamangla ang tinawagak. Diyak inawagan ni Isabel ta ang mga numasingak ti panag-review na. Sapay ko maa. Makapasan, iti maikadwa pa nag-examine na. Gapo siguro iti panakatarantami kini Lola, mamang. Nabati mi dagiti cellphone mi. Kayayag ni Isabel. Anya tinapasama, Christina. Intaraydak dito'y ospital, mamang. Nagpadara ak ngamin. Anya? Ngam, saan kayo ang madanagan? Kuna ti doktor, agagangay lang ti panagpadara. Kung naglakit din no naraganag ti sigog mo. Kat, kumusta ti panagsigog mo? Saan ka kadimat lang nga marigatan? Binigat nga ron anak kapsutak, mamang. Itangaal daw ko ti panagsublik iti trabaho. Saan mo nga ipapilit? No, saan mo paya kabailan? Umayak di ta syudad. Kaya't ko makita ti kasasaan mo. Talaga amadanagan kayo niya. Nasaya at mat no umay kayo dito yung syudad, mamang. Tapno makita na kayo, dagiti kakabsat ko. Pasensya ka kuman, no, jak impakaamot ipan naka-ospital ko rading. Jak ngamin kaya't amadanagan ka. Kat kasanulangan no naragrag ti sikog mo. Makagura ka di? Saan? Ay ayatin ka unay, Christina. Kat sa anak to Apolos ang makagurakin ka. Ayawan gayam. Adda na ibagakan niya ni Lula. Marigatan ka kano iti panagsikog mo. Kasta nga ron, binigat na nakapsutak. Diyak kahit nga dadakas ang mapasamak iti sikog mo. Numabalin, agsarding ka pala ang agtrabaho. Di mawatak iti bakasyon ko. Agkid dawak to iti napaot apan nagbakasyon ko. Sana bale? Adamat ni Lola ang mga sikaso kanya. Amo ka masayangan ka itidak kila sweldo. Kayat ko, agikat kalangan iti trabaho. Girl, I need you. I need your love. Kanunungat ti singasing ni Rading nagikat kan iti trabahom. Amo ka masayangan ka iti dakila sweldom. Ngam napatpatag ti biyag ti sigog mo. Napanunot ko matkit di day tamamang. Kumuyog ak iti panagsubliyo iti probinsya. Iti ka di lugar ni papang mo ti kayat mo apagawidan. Nasaysaya at ijay Lola. At dadag iti dadagkal ko ang mga sikaso kanya. At kayo mat ito syudad. Itulnog kayo kini Mamang, Christina. Amaano kayat yung ti sumuro? Lola. Unyag pa'y sumamang. Agmay-may sa kayo ang mabatbati dito'y balay no kwa. Tainal daw mat arumrumwar ni Isabel. Kanayon arabiin no sumangpet. Asino nga rod, ti mga sikaso ken kuanda. Saan nga ta kayat ni Annabel ti umakar dito eh? Sa bagay, nanginang amin ti abang iti reto yung apartment ni. Siyak to ti makisarita ken kuana. Basan-san ka diya sumarungkar dito eh? Nasaysayat nung mapanaklangan iti pagababangan na. Kumuyog kayo kanya, Mamang. Iti kasta,
Makapasyar kayo, sakbay nga agawid tayo, ije probinsya. Adayon apang sarong karam kanyak dito'y probinsya rading. Ay, kaano pa'y anay destino ka ni Quezon? Saan mo ko mga panunutin deta? An-anadam ti bagin. Sika, te agan anad. Napagpagkat sa pa iti Quezon ng iti destino, iti iti Mindanao. Pudno deta, ang saan mi nga ipalubos, ada kami ti abaken da. Uray, ita ko malaang nga masikuga. Maawatan ka. Ang jak makaliklik iti awag ti serbisyo. Saan ka ngagdanang? Intundandani ka nagpasngay. Ikarik, addak to iti abay mo. Namnamag day ta. Kuna ni Lola, anasaysaya at kumano ijay balay dati pagyanak. Ngam na panunod ko, agunda wayak ti panagsikog ko, ama kadanak dagiti dadakkel ko. Sa bagay, nang rona tagpada nga aday iti Manila dagiti kakabsat mo. Wen nga ron. Agpapada kami anang panaw kadagiti dadakkel mi. Wala, sana ka makapagbayag. Itulnog kayo lang kadalulan. Agpakadak anaimbag kada papangkin mama. Tay suda pa lang, timakamukin ka. Nagapanawan ni Rading. Kapilitan na data ti mga sikaso ka ni Christina kabayatan ti panagsikog na. Naimaga, ta imanugot nga gikat iti trabaho na. Masayangan iti dakkel a sweldo na. Duha kami anang lukoy kani Rading. Napanunot na, napatpatag ti panakasalwan ti sikog na. Nakapsot ti resistansya ti bagina. Marigatan iti panagsikog na. Masapul nga agina na. No saan lang agrim-grim yun, Isabel. Mabalin na kumati agaplay iti pagtrabaho ni Christina. Nangato ti posisyon ni Christina iti pagtrabahuan na. Isu ti kasiriban kadakwada nga agkakabsat. Ako'y nakapupok ka dito'y kwartong Christina. Kanayon sa nakaidda ka. Adya ay ati marikrik na. Kaid-idak lang, Lola. Nabayag anong tugtugawa kitay. Agpag napag hindi ko maadi ta arubayan tapno mawatwat ka. Uray agpatingga ka lang iti kamuyugan. Inton malamay no, inton bigat lang, Lola. Manipod dimteng ka dito. Saan ka pa'y anak isarsarita ay tinapaot ka nagiti dadakkel mo. Talagang sa masayangan ka ti panagikat mo iti trabaho ma. Saan, Lola? Bayan nyo, tatong palag ti patigmaan nyo kanya. Unang paiso. Gundaway ko kuma ti makilangan kadagiti dadakkel ko. Katuan Ang numarigatan ka iti panagsikog mo. Ay, kita tulungam tabagim. Mga numarigatan kan tukit de nga aganak. Saan kumamat, Lola? Naumay ka apok. Bubangon ka man kit di tatag sarsarita ta. Ay, adda kaayam dagiti dadakkel mo iti kusina. Kagapgapo ni Fernando iti ubong dagiti baboy da. Madama ti panagmeryendada. Umay ka. Girl, I need you. I need your love.
sa tiangin, mamang. Ay na, malaminak matan. Nagmayat ti pa, nagpariir ko dito yung kamuyungan. Ay na, andan samat umayabag di o. Naku yung titangatang. Napanan yung kadi, mamang. Nagapuak iti ubong dagiti baboy. Daytoy paikip din ni papang mo. Apay akas la marigata na magla ni Papang. Yes. Okay. Lahat nagutot sigurong ko. Ano ito sikat ko. Ay na, sumurumanan ti rayumak. Ay, Kumpan kayo kanyak, Papang. ay na. Atibayan kayo asumra kiti balay. Ay, masikog ka. Makaamu akon ka ni papang mo. Nasaya at no kasta, Isabel. No ada problema iti panagrebyom, kasaritam ni Annabel, agin inanan ni Christina. Okay, sa balyam to lang ti umawag. Bye. Asinaw, di kinasarita mi ti cellphone mo, Amelia. Ni Isabel, nasurok kanulangan na makalawas. Malpasan ti panag-examen da. Nagtulag da ka ni Annabel nga agbakasyon da inton makapag-examen. Ay, sapay ko maat, makapasan iti panag-examen na. Ano saan? Sakla amon. Ay katulungan ta ang agkararag. No agtuloy yun adi agtrabaho ni Christina. Sukatan ni Isabel. Sayang mo, no saan na makasumli iti trabaho na. No talaga amarigatan ti anak ta. Uray, maminsan lang ang anak. Uston taon. Naggapo kayo gayam iti sinabaan, Papang. Nagdadagkalan dagita abinulig asa ba? Ay na, napigsa ka pa'y matlagayam, Fernando. Kinabaalam nga imbaklay ti doa adadakkel abinulig ti saba. Ay, sa lakit niya sumrot ni Rayumak, ay napigsak pa lang, Amelia. Anya dahi ta, Papang. Kasla, nakabutbut ng tinangana. Ah, Ay, anya ngamin tinangyawidam iti day ta naglupusan ti ulag. Ang mga numaanakan ti anak ta di na oras. nabayaga, nadyak nakakita iti naglupusan ti ulag. Dakdakkel man ang ito eh. Barang andayag na agasat. Kat sapay ko Papang. Saan kayo matnagsugsugal? Christina, kaya rigak na ito'y naglupusan ti ulag. Hindi kadenden nami ka ni mamang mo. Nakurapay ti biyag ko. Makalagip ka manan ako nak. Sumrag tayo kit din kat ni. Maktanganan ni Christina ng agtaktakder. Pudnumat kit diti ko na ning Papang, mamang. Napagadal na kami ngagkakabsan. Agpapada kayo ama sirib. Pakaidayawak launa iti balikyo. Kan day din nanumu abalay. Napadakkel kan nakapimpintasan. Nadagsan una yan ti tiyan ko rading. No daduma, madlaw kong agkukta-kuktar. Amahan no gumaan natin arumwar. Agad, kumusta ka? Nasaya at mat. Barang sa anak tumatlang amarigatan ngagpasngay. Awan gayam. Di ka kadet bakasyon? Adalang ipalpas mi a misyon. Isuti pa ng gamag mi, iti pangulo na iti kabusor. Kat kalpasan na ita, agbakasyon akton. Bayo akit iday ta nga imbaga. Napaggatay ta ang misyon nyo. No, apay kat nga min na istorya kin ka. Diyak kahit nga dapag dandanagan. Rading. At ako maibagakan ka. Kung makapagpasngayak. E di pa nagmulagat ko. Kaya't ko asikati umuna ang makita.
pigsak pa iti pa nagkatawag papang mamang. Nakasano, kasla ubing daana belkin Isabel nga git inarako. Oh, Fernando, apa yan? Ang sangit kan samatan. Ay na. Maragsa ka na. Kamaudyanan na. Natong palmatlangan ni Isabel di arapap na. Awanan ti sapulag pa'y Amelia. Agpapadan na iti agkakamsatan ng baligi. Wan, papang. Talo kami asipi iti pamilya tayo. Ay, nahagyaman kami launay kada kayo, anak ko. Apa yan? Lahat ang nagsakit ni tiyan ko. Nay, Awan at nyaman na dito. cellphone mo. Nirading. Hello? Saan asi ka nirading? Anya tinapasamakan ko na. Sana po na dito. Lading! Tumtum remanan tilwam apok. Makapadakas ka ni Kati kasta. Numabalin lang ko, mamamang. Saan mi ko maapalubusan ni Christina amang bantay iti asawa na? Mamang, Nona, aging ngayta. Saan pa yan nakapuot ni Rading? Ay, nagbaligi daan ang kumag iti pangulo dagiti kabusor. Ngam, limib at mat dagiti kabusor da. Rading, agring ka kuman. Impagagidikan ka. Kalpasan na makapagpasngayak. Kahit ko sikati mo na makita. Alahos tun, day tapa nagladladingit mo. Di ka nagsangit. Ala, agawit na pailaan. Anday ko. Nakasakit ni tiyan ko. Christina, kumpad ka kanya ka na ko. Mama, tulungan ta. Agpasngay sa ni Christina. Napuk, sumadang kan nga agsangsangit. Madudugla unay tiriknag. Fernando, nagbaligi dagiti anak ta iti arapap da pagbanagan. Ngam, na ito'y kaniti kasukat. Saan mapukawan kinamnama, Amelia? Agring ka kuman, anak ko. Pat ganda ka unay. Nay, nagkutitimay sa ramay na. Oh, Christina. Ininutan nga agmulagat. Rading, kung nakitikan ka, asikat ikayat ko ang makita. Ano ang mulagat ha? Agyaman kami, Diyos ko. saan ka ngagladingit, Christina? Naasi ti Diyos. Wan, anak ko. Rumbang amaragsakan ka. Nakapuutan ni Rading. Naamuan nan anagpasngay ka. Agpaiso ko ni Mama. Diyos ko, ang yaman ak launay ka na kayo. Nay mag-unay ti Diyos, anak. Baro ambiyag ka na kayo nga agasawa. Ay na, saan ko na mabilang nagiti parabor nga impaay na iti pamilya tayo? Girl, I need you. I need your love.